Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini hari Senin, tangah hari, panas-panas, ulun handak mambawai pian bajalanan ke sudut kota Banjarmasin. Pasnya tuh di pinggiran Sungai Martapura. Nah, sampai ka hujungnya, sampai kada kawa lagi dilalui alias buntu. Mungkin buhan pian sudah membaca judul ataupun di thumbnail ya lah. Jadi kita hari ini ke Jalan RK Ilir, di mana Jalan RK Ilir tuh adalah di situ banyak perkampungan, banyak perkampungan ya, adalah perkampungan tuha bahari yang lawas jua, karena itu ada di pesisir Sungai Martapura, berhadapan langsung lawan Taluk Tiram, tepatnya tuh yang semalam ulun datangi itu nah, di Taluk Tiram sampai hujung Kampung Berkat. Nah, bila buhan pian belum menonton videonya, ulun andak di link deskripsi lah. Kampung Berkat Taluk Tiram ada di situ videonya. Jadi jangan lupa handak melihat, pian bisa klik di link di bawahnya. Nah, di kolom deskripsi ada ulun andakakan lah. Ini kita start dari Jalan Jati atau Jalan Pangeran Antasari menuju ke RK Ilir. Jadi kita melalui beberapa ngaran jalan. Yang pertama nih Jalan Pangeran Antasari, habis itu kita di belok kiri ke Muara Kelayan situ, sampai itu naik jembatan terus kita masuk ke Astubun, terus belok kanan kita yang ada mie bancir Marasa Maka Tahu. Nah, itu pun videonya ada jua sudah ulun ulahkan buhannya ai. Kalau buhan pian penasaran kayak apa mie bancir Marasa Maka Tahu, pian bisa klik link di deskripsi lah, kena ulun andakakan jua. Kalau ai pian handak merasai makanan khas Banjar yaitu mie bancir, nah ini yang paling ulun rekomendasikan tuh di sini. Selain mudah mencarinya, nyaman, bukanya pun mulai sore sampai malam sidin. Kecuali malam Jumat sidin tutup lah. Nah, harganya terjangkau, rasanya nyaman banar. Habis itu kita hanyar masuk ke RK Ilir. Di RK Ilir tuh ada apa aja gerang buhannya, jadi ulun bawai pian ke situ. Di RK Ilir tuh salah satunya ada Rumah Sakit Kota Banjarmasin, yakni Rumah Sakit Sultan Suriansyah, di mana di muka rumah sakit itu ada dermaga khusus sagan banyu, dermaga banyu maksudnya dermaga sagan kapal. Jadi bila bubuhan nang di Mantuil, di mana itu tuh lo, di daerah Gunung Bromo tuh nah. Di Gunung Bromo aja, Jembatan Bromo. Nah, di situ buhannya kan kalau melewat darat tuh agak sulit nih. Nah, jadi kalau kita pakai banyu, di lewat transportasi banyu alias air itu teparak sedikit. Lawan di situ juga ada ambulan airnya buhannya. Ambulan nang kapal, pak dari kapal tuh nah. Nah, di situ ada rumah sakit. Kedua, di situ ada pabrik es blok atau es nang sagan urang mendinginakan, membekukan es, membekukan es, membekukan iwak yang hasil tangkapan tuh nah. Nah, sagan nelayan. Karena di situ ada jua tempat kayak pelelangan iwak tuh nah, apa ngarannya, tempat maangkat iwak di situ. Kebanyakan itu iwak-iwak sungai buhannya lah di situ kemungkinan. Tapi ada jua undang-undang di situ, kena ulun handak jua mencobai nukar ke situ. Jadi ulun bawai pian kena kita malam ke situ menukar undang. Ih, mantap lalu undang galah. Hihi. Habis itu di situ jua ada kandang sapi atau kandang kambing yang bisa mungkin berjual langsung sagan apa, hari raya. Nah, sagan hari raya kurban di situ buhannya lah. Ada jua urang baulah empe-empe di situ. Banyak pokoknya sih, makanya ulun bawai pian di situ. Selain itu Kampung Lawas, Kampung Bahari, Kota Banjarmasin. Di situ juga banyak yang jar ulun tadi rumah-rumah bangunan bahari yang masih berdiri kokoh. Walaupun mungkin urangnya kareda, tapi bangunannya masih bagus. Nah, ada jua di situ tempat ibadah seperti vihara untuk orang yang, untuk bubuhan kaum apa itu, kaum ja lagi, yang memeluk kepercayaan apa itu, nah, ulun kada paham vihara tuh untuk apa. Nah, di situ ada jua. Jadi umpati aja video ulun nih lah, bagus buhannya videonya walaupun panjang, tapi ini bisa membuka lembaran baru alias pengetahuan pian nang balum suah ke RK Ilir atau nang sudah, apalagi urang badiam di situ tah paham pada ulun nih lah. Nah, ini ulun membawaakan lagi video ini, membukaakan lagi kampung yang salah satunya nih kampung lama di Kota Banjarmasin karena berseberangan lawan pelabuhan lama, lawan Teluk Tiram, ya, karena di pesisir sungai situ. Wah, jadi dahulu nih mungkin salah satu wadah paling bagus atau paling rapi di Kota Banjarmasin tuh ya di RK Ilir kemungkinan lah. Nah, jadi pian umpati unda. Izinkan dulu ulun untuk doakan buhan pian seberataan, mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan rezeki nang banyak, dimurahkan segala urusan pian, dimudahkan segala urusan pian, baik gawian atau apapun itu, ya kalo. Selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kemudahan berurusan. panjang umur. Nah, ini kita pas di muka mie merasa maka tahu tadi. Mie banjir. Nah, itu. Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat lakas begawi lagi biar banyak duit. Lalu sebuting ulun minta lawan buhan pian lah untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan lupa picik tombol hype dan picik tombol loncengnya biar setiap ulun upload video hanyar pian bisa dapat informasinya. Lawan video ulun bisa viral di YouTube, viral YouTube ulun ganal anunya apa, YouTube ulun nih han, makin senang ulun. Ayo banar lah kita lanjutkan perjalanan, kita sudah masuk di RK Ilir. Di sini ada lapangan tenis buhannya ai, mantap. Tapi ulun kada tahu kayapa caranya handak main tenis di sini. Kalau ai ada buhan nang pian paham main tenis di sini kayapa caranya, nah tolong ditulisakan di kolom komentar lah. Nah, di sini jua ada pembuangan TPS, mungkin tempat pembuangan sementara, tempat pembuangan sampah sementara kah jar urang TPS tuh. Nah, tarus lagi kita tuh kena ada di bawah jembatan antara Pekauman lawan Teluk Tiram. Nang tahu tulisakan di kolom komentar apa ngaran jembatannya. Ulun jujur aja kada ada sampai ini tertulis ngaran jembatan itu, kada paham ulun. Hendak disambat jembatan Pekauman, tia ampun apa, Teluk Tiram iya jua. Nah, jadi tolong ditulisakan lah nang bujur apa jembatannya. Ini kada lawas lagi kita habis itu dapat rumah sakit tuh. Nah, ini kita di tempat yang jar ulun tuh paangkatan iwak atau pelelangan iwak sungai. Jadi kita stop dulu di sini lah. Jua umpati aja video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, ini buhannya tempat pelelangan iwak, khususnya iwak sungai. Nah, buhannya tadi kita singgah setumat di ujung situ aja lah. Nah, di sini ada pintu masuk nggak? Lawan banyak di sini bubuhan nang paiwakan nih, nah, santai dudukan sambil menunggu kapal atau perahu iwaknya datang. Tapi kayaknya dari sore pang datang tuh, kena malam hanyar apa tuh, belelang kah ngarannya atau apa. Nah, itu buhannya lah. Nang paham, nang suah belanja di situ, tolong ditulisakan di kolom komentar karena bisa membantu bubuhan nang lain amun handak menukar iwak di situ. Nah, ini di sini di bawah jembatan itu tadi nyaman buhannya, wah, anu, dingin tengah hari ya, dingin banar di sini nah. Nah, ini kita lurus lah. Kita lurus dulu karena kita arah buliknya hanya kita singgah di muka rumah sakit Sultan Suriansah nih. Nah, saat ini kita lurus aja dulu menyempatakan waktu karena kita bebulikannya hanya singgah santai di sini sambil benaung-naung. Nah, di higanya rumah sakit ini ada tadi jar ulun tempat ibadah yaitu vihara. Nah, nang tahu tolong vihara itu ibadah untuk umat apa gitu nah. Nah, di sini. Nah, sebelah kiri pas. Nah, itu. Tarus ja kita lagi nih, jauh jalannya buhannya. Ya, ada beberapa belokan ke kiri tapi kita lurus ja, lurus. Berjalan ke jalan yang lurus kita nih. Jangan kada ingat untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Menginfokan kampung bahari di Jalan RK Ilir, Kota Banjarmasin. Mungkin buhan pian urang Banjar dan lawas bagana di Banjar, tapi pian lawas kada berjalan di RK Ilir ini, ulun tahu ya lo. Apalagi ulun seumur hidup ulun hanyar sekali ini nah mengonten ini pang ulun, jaka kada mengonten kada terlalu jalan sini han. Urang Banjar jah ngarannya, tapi kada suah lalu. Nah, ini ulun ulahakan videonya, sekalian ulun handak melihati jua kondisinya di RK Ilir nih kayak apa gerang. Oh, kayak ini banyak gudang-gudang di sini, gudang LPG ada di sini, nah macam-macam. Kalau tadi kada tersambat ulun, gudang LPG ada, macam-macam pang di sini han. Ayo ja pian umpati tarus video ulun lah, jangan di-skip kena pian tatinggal video yang menariknya. Nah, itu bangunan-bangunan di sini bangunan lawas buhannya yang di kiri kanan nih, nah bangunan lawas banyak. Nah, kita bapandir setumat. Nah, mengonten, nah, beulah video. Oh, ini lurus tembusnya ke Simpang Ampat. Kalau ke situ? Ini sampai ke situ buntu. Ah, buntu. Yang sana tuh buntu yang apa, kambing-kambing tuh nah. Oh, yang kambing-kambing itu buntu lah, harus bebulik lah, Pak. Kada, ke sana lagi, jalan halus, jalan halus kawa. Halus lah ya. Jadi kawa ya. Itu tembusnya kena ada jembatan belok ke kiri tuh rumah susun suaranya. Oh, yang rumah susun situ kah? Iya, Kelayan situ kah? Paling ujung susun kan di sini kena. Yang di parak sektor. Oh, jauh lah, Pak, dari sini. Tapi lurus aja kan dari sini aja gitu, karena minyak belok ke kiri kan, yang ke kiri. Oh, umpati jalan aja. Ya jatuh ada yang ke sana, ada yang ke sini kan, terakhirnya tuh ada belok ke kiri. Oh, belok ke kiri pas yang terakhir tuh lah. Sini. Jadi ambil kiri, keluarnya perumahan anu tuh lah. Rumah susun. Rumah susun Gandapura tuh kah? Jauh lagi kan sampai. Kada sampai. Amun sampai situ habis lah jalan dah. Habis jalan. Bebulik lagi lah. Bebulik lagi. Itu tadi buhannya ulun betakun lawan urang sini, paman, kemana jar sidin, jar ulun handak mengonten ke RK Iler nih, kemana bu tambusnya jar ulun. Oh, tambusnya sampai ke rumah susun jar sidin, habis itu kan buntu kada kawa lagi. Nah, jadi ulun lanjutkan perjalanan, minta maaf banar, minta rela banar oleh kada ingat mamvideo sidin sambil bapander tadi han, kameranya diandak di kendaraan napa ti ya, lalu kadada suara sidin haja nang timbul. Minta maaf banar ulun lah. Iya, kita lanjutkan perjalanannya sampai hujung aja, kita kada sampai nang ke jalan halusnya tadi lawan menuju ke rumah susun tadi, kita kada ke situ lah, kita sampai mentok aja. Nah, beputar kan, kita putar balik. Nah, hanya kameranya kita pingkuti supaya kawa melihat di kanan kirinya itu buhannya lah. Ayu ha buhannya, umpati aja video ulun nih, pokoknya pian kada menyesal hari ini. Kita ke kampung paling hujung kota Banjarmasin di RK Ilir. Check it out. Es blok. Nah, kita ke situ. Kalau di seberang tuh Teluk Tiram. Nah, itu Teluk Tiram punya. Mantap banar lah, Teluk Tiram kelihatan dari sini. Pasti harus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Menginfokan jalan RK Ilir. Nah, banyak ini pabrik es blok, pabrik es blok Nusantara Jaya yang biasa sagan iwak. Sagan iwak be, pabrik blok es blok tuh ini. Kada dikonsumsi lagi kalau kada salah. Nah, ini pelabuhannya. Nah, jadi ulun kita memvideo pelabuhannya buhannya lah. Ini WC umum. Nah, ini ada kambing-kambing jua. Nah, di seberang tuh PT Kalimantan Fishery, gudang undang. Yang sudah ulun video rasanya lo situ lo. Nah, itu ulun video itu semalam singgah di situ nah. Ke Tanjung Berkat. Nah, itu Tanjung Berkat buhannya yang ulun semalam singgah. Ulun ke sana ujung lo. Nah, tadi ulun ke ujung sampai situ aja. Karena jalannya titian, ulun membawa patih kada wani. Jadi ulun bebulik sampai situ tadi. Nah, tahu lo pian nih, ulun lagi di RK Ilir. Pabrik es Nusantara Jaya ini pelabuhannya. Jadi buhannya sagan manukar, sagan anu iwak. Bisanya di sini kemungkinan lah, ulun kada ada betakun pang lagi. Nah, mantap lo. Ulun olahkan videonya hari ini. Lawas ulun kada bajalanan ke kampung bahari. Di sini rumah-rumah bahari gin banyak. Nah, ayo buhannya lah, kita sudah tuntung di sini, kita keluar lagi bagian meter. Pabrik es Nusantara Jaya yang ada di Jalan RK Ilir. Mantap di sini nih sekalinya nih. Ulun orang Banjar jua nih, hanya sekali seumur hidup nah ke sini kan. Karena kada tahu. Ketapang. Nah, ini pabriknya yang jar ulun tadi. Nah, tuh pabriknya. Ke situ tadi ada orang baolah. Baolah apa tadi, Mak? Pempek. Ada orang baolah pempek di situ. Nah, kita babulik ke sana buhannya lah. Tapi terus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya, pian melihat lah bangunan-bangunan rumah bahari nih masih kokoh berdiri lo, bahkan dipagari nah. Kawa jadi sagan cagar budaya nih menurut ulun. Bungas banar rumahnya, masih bubungan tinggi rumahnya tuh buhannya ai. Masih dari kayu. Mantap banar, ya Allah, terima kasih nah. Terima kasih sagan jejak rekam lah nang ulun sudah tonton di TikTok. Luar biasa video pian nah. Nih ulun melihat video pian, ternyata di sini ulun kada pernah terjelajahi nah, gara-gara menonton pun pian tuh. Masya Allah buhannya, jangan kada ingat di-follow lah TikToknya Jejak Rekam. Keren tuh, sidin berjalan-jalan ke mana-mana, bagus. Nah, buhannya itu vihara ini, di sebelahnya ini ada rumah sakit Kota Banjarmasin, Rumah Sakit Sultan Suriansyah. Kita singgah di sini sumat buhannya lah. Kita mulahkan video di sini singgah setumat. Jadi buhan pian bisa melihat dari muka kayak apa pemandangannya. Check it out. Nah, buhannya di mana ulun nah? Tangguhi sebelum ulun bergerak ke samping. Ayo tangguhi, itu jembatan mana? Gong kah? Nah, ulun ada di depan rumah sakit Sultan Suriansyah. Oh, Jalan RK Ilir lah yang di belakang. Nah, sini ulun buhannya. Kita setumat ke sini lah melihati. Singgah setumat di kita. Nah, ke situ Teluk Tiram lo. Nah, yang tadi. Nah, itu rumah sakitnya. Gono, bagus banar rumah sakit ini kalinya dari muka nah. Ada kah buhan pian yang berumah di RK Ilir sini nah? Ini hari ini ulun ke RK Ilir maulah konten nih lah. Nah. Sini ada pelabuhan. dermaga, jar urang tuh dermaga. Handak masuk ke situ kah pian? Ayo kita ke situ semat lah. Kita ke dermaga. Ini pas berhadapan lawan rumah sakit nih buhannya. Nah, jadi di sini dermaganya. Nah, halte rumah sakit, halte sungai Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah. Tuh. Nah, jadi, oh, ini ada ambulan banyunya nah. Kita lihat. Nah, nih ambulan. Tapi ini beroperasi kada, kada tahu, kayaknya masih pang. Bagus masih. Timbul masih ya kalau timbul. Nah, itu ada yang melintang di bawah jembatan itu, mungkin sagan maanu ilung supaya kada talus atau kada tambus, kira-kira seperti itu. Nah, pas di seberang tuh Pol Airot. Nah, oh, situlah. Hah? Apa di sini kah pian? Iya, sini. Oh, anu siapa garing? Anu, mamanya. Oh. Mantan yang pindah anu, rabun. Iya, rabun. Berapa hari dah? Hah? Berapa hari? 2 hari kah? Suruh operasi kah? Kada kalau? Operasi, Bang. Operasi lah. Sudah lah. Belum lagi. Belum lagi lah. Iya, iya. Mudahan lakas baik, sehat ya, mudahan sehat, ya. Amin. Iya, iya. Mulai mana pian nih, Banjar lah? Mulai Banjar jua. Banjar jua kah? Di Kelayan sini aja. Oh, di Kelayan aja, parak. Iya. Kuripan? Parak. Parak aja jua. Iya, teman kada suah ulun jalan sini. Tahunya jalan belakang sana aja loh. Nah. Di parak sini. Iya, makanya jalan. Kalinya bagus di sini lah. Bagus ini, Pak, anunya. Pemandangannya bagus dilihat nah, lo. Iya, beangin-angin di sini ya kalau. Nah. Nah, sidin, bini sidin ya, operasi mata. Nah, ini turunnya ke sini buhannya. Nah. Jadi kapal tuh di situ. Nah. Pas juhur buhannya lah. Sebentar lagi kita istirahat. Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah. Ini halte sungainya. Nah, ini buhannya lah. Banyunya surut buhannya ini. Tuh, Tiram, Pol Airot, jembatan apa ini ngarannya? Jembatan Sultan Suriansyah. Nah, pasti terus di dulu Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya, ini kita tadi di halte sungai Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah lah. Kita bulik mendatangi Patih. Sini kegiatannya apa? Kegiatannya ya apa ngarannya nih? Nah, pergerakannya bagus. Pergerakan ekonomi maksudnya. Nah, sini ada paman pentol. Situ ada paman pentol, situ acil warung yang di rumah Banjar bahari. Rumah bahari buhannya ini. Tahu lah pian rumah bahari. Nah, Patihnya ini masih dalam keadaan garing, tapi sudah sehat, tapi sedikit, tapi masih pucat. Nah, lah, terus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang. Nah, ini tempat pembuangan sampah sementara buhannya lah. Ya, di sampingnya ini ada lapangan tenis kah, lapangan padel kah, tenis kayaknya buhannya lah. Jadi ini kita ada di mukanya. Nah, habis itu kita coba untuk lurus aja lah, kada belok dulu. Jadi kita lurus dulu sampai mana jalannya nih, buntunya nih. Nah, mungkin ulun tahu pasti di sebelahnya Museum Kayuh Baimbai Kota Banjarmasin tuh nah. Kan itu ada bangunan nang menutupi jalan. Karena yang punya bangunan itu kada handak dijual bangunannya. Nah, ini buhannya jar ulun taman. Taman apa tuh buhannya, Man? Taman Karindangan. Maka ya, apa buhannya artinya tuh? Bahasa Indonesia apa buhannya? Taman Karindangan tuh. Kita tarus aja buhannya lah sampai ke ujung. Padahal di sini sejuk mana buhannya, pohonnya ganal-ganal nah. Di subarang nih buhannya lah Pemko. Pemerintahan, apa, kantor Pemko, pemerintah Kota Banjarmasin di sini, di subarangnya nih. Pas subarangnya. Nah, banyak jua orang dudukan sini, rame santai karena di mukanya tadi ada warung. Sampai gang buntu kita. Nah, ini buntu habis, jadi kita babulik buhannya lah. Nah, habis aspalnya kalo. Nah, taka bangunan bagus banar bangunannya ini nah. Kada tahu ulun sagan apa, adakah nang tahu bangunan ini diulah sebagai rumah kah atau apakah? Tolong informasinya buhannya lah di kolom komentar ditulisakan. Inti paman ai bangunannya sagan ini. Itu rumah urang paman ai, rumah ulun. Nah, bisa jua itu. Aja buhannya lah, kita putar balik. Kita babulik. Jadi ini kita sudah ada parak di penghujung perjumpaan kita hari inilah di konten ulun nang kesekian kalinya. Mudah-mudahan konten ulun nang hanyar ini bisa memberikan manfaat hagan buhan pian seberataan. Kalau ada salah hilap, salah penyambatan nama kampung atau ngaran, tolong dimaapakan buhannya lah. Karena ulun manusia biasa yang kada luput dari salah dan hilap, alias mungkin ulun memang kada tahu. Jadi minta tolong dibujurakan di kolom komentar kalau ada yang ulun salah. Jadi biar seberataan nang lain jua tahu bahwasannya yang ulun sambat tadi salah penyebutan atau salah tempat. Nah, gitulah. Jadi pian bisa ditulisakan di kolom komentar. Saling memberi informasi itu bagus banar. Ini kantor arsip buhannya lah. Nah, kalau di sebelahnya ini ada kantor pos. Di sini dulu pasar burung kalau kada salah buhannya lah. Sebelum dipindah lagi ya, dulu dari pindahan dari Jalan Ujung Murung. Terima kasih atas buhan perhatian buhan pian lah. Ulun ucapkan terima kasih. Assalamualaikum.